Alhamdulillah ala sa'at at-tanwiri wat-tathhiri wat-taqrib. Segala puji syukur untuk Allah Ta'ala yang menganugerahkan kita untuk hadir di majlis di saat di mana Allah menerangi hati kita dan mendekatkannya kepadanya. Wa talaqi faidatul judir rahib. Untuk meraih limpahan anugerah Allah yang menakjubkan. Minas sami'il qarib. Dari Allah yang maha mendengar lagi maha dekat. Nashhadu annahu Allahu alladhi la ilaha illa huwa wahdahu la syarika lah. Kami bersaksi bahwasanya Dia adalah Allah, tiada Tuhan selainnya dan tiada sekutu baginya. Biyadihi al-amru kulluhu wa ilayhi yarji'u al-amru kulluh. Segala sesuatu berada di genggaman Allah dan semuanya kelak akan kembali kepada Allah. Minhul mubtada wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Darinya lah bermula dan kepadanya lah semua kembali. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Dan kami bersaksi bahwasanya pemimpin kita Nabi Muhammad adalah hamba Allah dan utusan Allah. Al-makhsusi bi asyrafi khitab. Yang Allah Ta'ala istimewakan dengan panggilan yang khusus dan istimewa. Al-hadi ila al-haqqi was-shawab. Sang pemberi hidayat ke jalan yang lurus hidayat. Khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Penutup bagi sekalian para nabi dan juga mahkota bagi sekalian para rasul. Sallallahu wasallam wa barak wa karram alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terlimpah salawat dan salam atas beliau dan juga segenap keluarga beliau dan para sahabat beliau. Wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Serta kepada semua orang yang mengikuti mereka hingga akhir masa. Wa ala malaikatillahil muqarrabin. Dan tercurah kepada malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah. Wa ala abaihi wa ikhwani minal anbiya wal mursalin. Dan segenap ayah-ayah dan saudara Rasulullah dari para nabi-nabi dan para rasul. Wa alihim wa sahbihim wat tabi'in. Berikut para keluarga mereka seluruhnya dan para sahabat mereka. Wa ala jami'i ibadillahi salihin. Dan kepada segenap hamba-hamba Allah yang saleh. وعلى صاحب الذكرى حبيبنا محمد بن سالم بن أحمد العطاس وأصوله وفروعهم. Dan tercurahkan anugerah tersebut kepada Al-Habib yang kita peringati halnya Al-Habib Muhammad bin Salim Al-Attas dan para datuk leluhur beliau dan keturunan mereka. وعلينا وعلى جميع الحاضرين والحاضرات معهم وفيهم. Dan tercurah pula atas kita kepada semua yang hadir dari kaum laki-laki dan kaum wanita. إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Pemberi, Maha Dermawan dan Maha Pemberi rahmat. ولقد قال مولانا جل جلاله يهدي الله لنوره من يشاء. Sesungguhnya Allah pencipta kita berfirman, Allah memberikan hidayat kepada nur dan cahayanya bagi mereka yang Allah kehendaki. وقال لنا قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Allah juga berfirman bahwasanya telah datang kepada kalian dari Allah cahaya dan kitab yang nyata, yang terang يهدي به benderang. الله من اتبع رضوانه سبل السلام. Dengannya Allah memberikan hidayat ke jalan keselamatan ويخرجهم من الظلمات إلى النور. dan mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju cahaya. ولقد خلق سبحانه وتعالى النور والظلمة وجاد برحمته على من شاء فنوره. Allah Ta'ala telah menciptakan kegelapan dan menciptakan cahaya dan Allah menganugerahkan kepada yang dikehendaki cahaya dan anugerah tersebut. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Barang siapa yang tidak dianugerahkan cahaya oleh Allah, maka siapa gerangan yang dapat memberikan cahaya? وبفضله سبحانه وتعالى اختص بالنور العظيم ساداتنا الملائكة والنبيين والمرسلين. Dengan anugerah Allah, Allah mengkhususkan para malaikat-malaikat dengan cahaya yang istimewa. وأفاضه بواسطتهم على من سبقت له السعادة من الإنس والجن أجمعين. Dan juga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan daripada cahaya tersebut dengan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang-orang yang telah meraih keberuntungan dari para manusia dan kaum jin. فنور الله من شاء فهداه إلى الإيمان به وتوحيده. Allah Ta'ala memberikan hidayat kepada siapapun yang dikehendaki hingga orang tersebut meraih pentauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala dan keimanan. وامتثال أمره واجتناب نواهيه. Dengan menjalankan segala perintah Allah, menjauhi larangan Allah. والإخلاص لوجهه الكريم. Ikhlas dan tulus untuk Allah.
وقال فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah Ta'ala berfirman, barang siapa yang berharap beriman dengan perjumpaan dengan Allah Ta'ala, maka hendaknya dia di dalam beramal dengan ikhlas dan tidak berharap mempersekutukan Allah dengan apapun juga. ثم ختم الله النبوة والرسالة بالنور المبين. Dan Allah Ta'ala menutup kenabian dan kerasulan dengan cahaya yang terang. بنبي سماه نورا وسراجا منيرا. Dengan datangnya seorang nabi yang Allah Ta'ala namakan di dalam Al-Quran, itu adalah cahaya dan juga lentera yang terang. وخاطبه بقوله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Allah Ta'ala berfirman, wahai Nabi, kami mengutus engkau sebagai saksi dan juga sebagai pemberi kabar gembira dan peringatan dan juga cahaya yang terang benderang. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Seorang da'i mengajak manusia kepada Allah Ta'ala dan juga lentera yang menerangi umat manusia. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Beri kabar kepada kaum mukminin bahwasanya mereka telah mendapatkan anugerah yang luas, yang besar dari Allah Ta'ala. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم. Dan janganlah engkau mentaati orang-orang kafir dan orang-orang munafikin, tinggalkan segala gangguan mereka. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Berserah dan tawakallah kepada Allah, cukup Allah sebagai tempat sebaik-baiknya tempat berserah. وأنزل عليه كتابا وسماه نورا. Allah Ta'ala menurunkan kitab dan menamakan kitab tersebut Nur, cahaya. قال يا أيها الناس قد جاءكم من الله قال سبحانه وتعالى قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Allah Ta'ala berfirman, wahai sekalian manusia, telah datang penjelasan dari Allah kepada kalian dan juga menurunkan kepada kalian cahaya yang nyata dan terang. وقال أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Allah juga berfirman, bukankah orang yang berada dilapangkan hatinya dengan Islam, maka dia berada di dalam cahaya dari Allah. زادنا الله من هذا النور. Semoga Allah menambahkan kita dari cahaya ini. الذي من أكبر مقاصد هذه المجامع أن تتنور بواطننا من هذا النور. Yang mana tujuan dari perkumpulan majelis semacam ini, bahwasanya batin kita semakin berhias dengan bertambahnya cahaya. وفي سيدنا عمر بن الخطاب وحمزة بن عبد المطلب حين أسلما نزل قوله تعالى أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Dan ketika masuk Islam Sayyidina Umar bin Al-Khattab dan Hamzah bin Abdul Muttalib, maka turun firman Allah Ta'ala, bukankah orang yang Allah Ta'ala berikan cahaya, yang dengan cahaya itu dia berjalan di tengah-tengah manusia, apakah itu sama dengan orang-orang yang masih senantiasa berada di dalam kegelapan? فكان من أئمة هذه الأمة الذين يهتدى بهديهم. Dan itu adalah salah satu imam yang mana manusia mendapatkan hidayat dengan petunjuknya. وخص الله السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار بالنصيب الأوفى من هذا النور. Yang Allah Ta'ala khususkan para kaum muhajirin dan ansar dengan bagian yang sangat besar dari cahaya ini. فأثنى عليهم في قرآنه وأثنى عليهم رسوله المصطفى محمد. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji mereka di dalam Al-Quran dan Rasulullah pun juga memuji mereka. وقال تعالى لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. Dan Allah berfirman, tidak sama orang-orang yang sebelum kalian yang berinfak sebelum Fatah Makkah dan mereka berjuang, tidak sama dengan orang-orang yang baru beriman dan berinfaknya setelah kemenangan dan Fatah Makkah.
وقال جل جلاله وتعالى في علا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Dan Allah Ta'ala juga memuji para as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang telah terlebih dahulu beriman dan membela Rasulullah dari kaum muhajirin dan ansar, serta orang-orang yang mengikuti jejak mereka. وما سمعتموه من مناقب وأحوال وخيرات الإمام محمد بن سالم بن أحمد بن حسن العطاس فذلك من النور الذي تسلسل وما تلقاه عن أبيه وعن جده الإمام العارف العلامة أحمد بن حسن العطاس وما كان بينه وبين أقرانه وأعوانه ممن سمعتم ذكرهم كالحبيب علوي بن طاهر الحداد والشيخ عمر بن عبد الله الخطيب عليه رضوان الله تبارك وتعالى ومن سمعتم ذكرهم وما كانت من صلة بينه وبين الوالد محمد بن سالم بن حفيظ ومن في دهرهم ذاك من العلماء الذاكرين العارفين الحاملين هم الأمانة في نفع العباد والبلاد. Dan apa yang kalian dengar daripada riwayat dan perjuangan Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Salim bin Ahmad bin Hasan Al-Attas itu merupakan bagian daripada nur yang Allah Ta'ala adakan di negeri yang mulia ini, dan bagaimana hubungan beliau dengan para ulama dan para orang-orang besar di zamannya seperti Al-Habib Alawi bin Tahir, Syekh Umar Al-Khatib, dan juga hubungan beliau dengan ayahanda kami Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Habib Bakar bin Salim, dan hubungannya dengan orang-orang yang besar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana keberadaan mereka merupakan lentera bagi negeri ini. وفاضت المودة والمحبة من قلوبهم إلى من حواليهم في أدبهم مع الله وعبوديتهم له. Dan melimpah tertuang daripada kecintaan mereka itu kepada orang-orang yang ada di sekeliling mereka, masyarakat dan lingkungan mereka, sebagai bagian dari pengabdian mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وحببهم الله إلى عباده ليتلقى من يتلقى ويترقى بواسطتهم من يترقى. Dan Allah Ta'ala jadikan mereka dicintai oleh hamba-hamba Allah dengan satu maksud tujuan, agar memberikan kesempatan kepada orang-orang meraih derajat yang tinggi di sisi Allah dan mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala melalui hubungan dengan mereka. فإن من شأن النور إذا دخل القلب أن يصفيه عن أكداره كلها. Sebab nur dan cahaya itu kebiasaannya apabila masuk ke dalam hati dan sanubari akan membersihkan dan mensucikan hati sanubari tersebut dari hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي الحديث إن النور إذا دخل القلب انشرح له الصدر وانفسح. Di dalam hadis, nur cahaya apabila masuk ke dalam batin seseorang, sanubari seseorang, maka dia akan tinggal di dalamnya dan akan menyinari dan luas di dalam hati orang tersebut. قيل فهل لذلك من علامة يا رسول الله؟ Maka apakah ada ciri daripada itu semua ya Rasulullah, kata sahabat? قال التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله. Cirinya adalah dia tidak merasa tentram, tidak merasa nyaman dengan hal-hal duniawi dan lebih condong mengejar akhirat, dan dia lebih banyak bersiap untuk kematian sebelum datangnya kematian. فكان أحد أولئك له هم كبير في نفع الخلق على العموم والمسلمين على وجه الخصوص بكل ما أوتي من قوة وكل ما أوتي من استطاعة. Dan sehingga orang-orang yang semacam ini, orang-orang yang demikian, semangat mereka adalah memberikan manfaat sebisa mungkin, sebesar mungkin kepada orang manusia yang umum maupun yang khusus, berupaya memberikan manfaat secara maksimal kepada orang-orang tersebut. لأنهم أخذوا دينا وتلقوا شريعة كان من الشعار فيه في هذا الدين وهذه الشريعة الخلق كلهم عيال الله وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. Sebab mereka adalah orang-orang yang membawa sebuah syiar di dalam agama ini, sabda Rasulullah yang menyatakan semua makhluk itu bagaikan tanggungannya Allah, disantuni, ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di antara mereka yang paling disayang, dicintai oleh Allah adalah yang paling manfaat kepada sesama makhluk hidup. فكان لهم من طهر السرائر وحمل الرحمة للعالمين النصيب الوافي. Dan Al-Habib Muhammad bin Salim, mereka ini memiliki hati yang bersih dan kecintaan kepada sesama hamba-hamba Allah. فحمى الله تعالى كما سمعتم في كلام العلماء أمامنا
حبيبنا عفيف الجيلاني وحبيبنا عمر بن حامد الجيلاني أن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. Dan itulah dari apa yang kita dengar dari para penceramah sebelum kami, Al-Habib Afifuddin Al-Jailani, Al-Habib Umar bin Hamid Al-Jailani, bahwasanya mereka adalah orang-orang yang mulia, yang tulus di dalam pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala. بل قال إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang sudah mati dan juga kami menjaga daripada athar peninggalan-peninggalan mereka, kami rawat dan kami jaga. وها أنتم في أثر من تلكم الآثار. Dan inilah peninggalan mereka dan jejak-jejak mereka dan manfaat yang mereka berikan. مضت السنوات الكثيرة منذ وفاته والآثار يتجدد نفعها وأثرها في الأمة. Berlalu puluhan tahun sejak wafatnya beliau, akan tetapi jejak peninggalan beliau tetap ada di tengah-tengah umat dan senantiasa memberi manfaat. تجتمعون فتجدون نورا. Kalian berkumpul dalam acara ini dan merasakan nur yang masuk ke dalam hati. وتنالون نقاء وتطهيرا. Dengannya meraih kebersihan dan kesucian bagi batin. ويترتب على ذلكم أسرار قرب من الإله. Dan dengan apabila demikian kalian akan meraih benefit makin dekat kepada Allah لأن Ta'ala. القرب إلى الله ليس بمسافة ولا بمكان ولا بمظهر ولا بجسم ولا بصورة. Sebab pendekatan dengan Allah Subhanahu wa taala bukan dengan posisi, bukan dengan jarak, bukan juga dengan atribut, bukan juga dengan hal-hal duniawi lainnya. قرب معنوي يدرك به العبد عظمة قرب الله منه. Itu adalah pendekatan ma'nawi yang dengannya seorang hamba merasakan bagaimana dia makin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan makin baik hubungannya dengan أشار Allah. إليه الحق فيما روى عنه رسول صلى الله عليه وسلم في صحيح الإمام البخاري أن الله قال ما تقرب إلي المتقربون بشيء أحب إلي من أداء ما افترضته عليهم. Di dalam Sahih Al-Bukhari disebutkan sebuah hadis qudsi bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menyatakan, tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan suatu perkara yang lebih aku sukai daripada perkara yang wajib. Mendekatkan diri kepada Allah dengan hal yang wajib paling disukai oleh Allah. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل بعد أداء الفرائض حتى أحبه. Dan senantiasa hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan yang sunnah setelah dia menjalankan yang fardu, hingga jadilah hamba itu hamba yang aku cintai. ثم ذكر تنزله الكريم وعطاءه الجليل لمن أحبه. Kemudian Allah Ta'ala menyebutkan bagaimana kasih sayangnya dan anugerahnya bagi orang-orang yang Allah Ta'ala cintai. وقال كنت سمعه وكنت بصره إلى آخر الحديث الشريف. Dalam hadis itu disebutkan, aku menjadi pendengaran baginya, penglihatan baginya, sampai akhir daripada hadis yang indah dan agung. أما قربه سبحانه وتعالى الذي لا يماثله شيء فهو أقرب إلى الإنسان من حبل الوريد كما ذكر في القرآن. Adapun kedekatan Allah Ta'ala yang tiada persamaan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah lebih dekat kepada setiap insan lebih daripada urat ataupun syaraf yang ada di قال lehernya. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Allah menyatakan, kami telah menciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang terlintas di dalam hati dan benaknya, dan kami lebih dekat dengannya daripada pembuluh darah yang ada di lehernya. فهو المحيط بكل فرد من عباده وهو الخالق لهم والمطلع على شؤونهم وأقرب إلى كل واحد منهم من كل شيء من الخلائق. Dan Allah Maha mengetahui tentang hambanya dan segala sesuatu yang berkenaan dengan hambanya, dan lebih dekat kepada mereka dari apapun dan siapapun juga. ولكن لا يشعر بسر هذا القرب إلا من آمن وتقرب. Namun tidak ada yang merasakan pendekatan dan rahasia dari pendekatan ini kecuali mereka yang beriman dan mau mendekat kepada Allah وصدق وتأدب. dan bersungguh-sungguh dan menjalankan adab kepada Allah. فيناله على حسب صفا باطنه واقتدائه بالنبي محمد نصيب من القرب المعنوي. Sehingga dengan peneladanannya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan adabnya tersebut, dia meraih pendekatan yang dicari, yang diinginkan tersebut dan anugerah itu. فإذا حصل له منه النصيب الوافي ارتفع عن رتبة أصحاب اليمين إلى درجة المقربين. Apabila
Apabila dia telah mendapatkan bagian tersebut, maka dia terangkat, naik pangkat, naik derajat dari ashabul yamin menjadi mugarrabin, orang-orang yang didekatkan oleh Allah Ta'ala. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Mereka adalah para pendahulu yang mencapai derajat yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الله عن شراب الأبرار في الجنة ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. Allah Ta'ala menceritakan tentang orang-orang mulia yang masuk dalam surganya Allah Ta'ala. Mereka meminum dari air yang bernama tasnim dengan sedikit campuran, yang mana campuran tersebut adalah campuran bagi orang-orang biasa, tetapi bagi mugarrabin itu mereka meminumnya dari sumbernya langsung tanpa campuran. فيمزج شراب أهل الجنة من جميع أصحاب اليمين وهم أكثر أهل الجنة بمزاج من التسنيم أما المقربون فيشربون من التسنيم مباشرة. Jadi para penghuni surga, mereka itu minuman mereka dicampur sedikit daripada tasnim. Adapun para mugarrabun, elitnya orang-orang yang ada di surga, mereka tidak ada campuran, minum dari tasnim tersebut. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. Dan setiap dari mereka memiliki derajat yang berbeda-beda di sisi Allah Ta'ala, dan Allah Maha mengetahui tentang amal perbuatan mereka. وإن الرحمن لينظر لنا في مجمعنا. Sesungguhnya Allah yang Maha Penyayang sedang menatap kita di majelis kita ini. ويكون الأحظى بالنصيب أوفرنا حظا من الصدق مع هذا الإله. Dan orang yang paling beruntung dengan anugerahnya Allah Ta'ala adalah orang yang paling kuat hubungannya dengan Allah Ta'ala. في العزم الصادق على الإقبال عليه والتقرب إليه. Dengan makin semangat, tekad yang jujur untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan taat patuh kepada Allah. وكلما أصدق العبد المؤمن مع ربه نحى الظلمات فأدرك عظمة قرب ربه منه فاستحيا من الله. Setiap kali seorang mukmin makin dekat kepada Allah, dia akan menyingkirkan, akan tersingkir kegelapan daripada hatinya, sehingga dia akan bertambah cahaya dan makin disayang oleh Allah. فعاش على الأدب مع مولاه في سره ونجواه. Sehingga orang itu hidup dalam adab sopan santun kepada Allah Ta'ala, baik di dalam keadaan dilihat orang ataupun dalam kesendiriannya. فالحمد لله الذي جمعنا ونسأل أن ينفعنا. Alhamdulillah yang telah mengumpulkan kita di tempat ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan manfaat kepada kita sekalian. ويكتب لكل حاضر نصيبا من التنوير والتطهير والقرب منه. Dan Allah Ta'ala tulis untuk setiap yang hadir bagian yang besar dari pensucian, dari cahaya, dan juga dari kedekatan kepada Allah. وننصرف بجوائزه التي وعد بها المجتمعين على الذكر والتذكير. Dan kita pulang dari majelis ini dengan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari pendekatan tersebut, dan kita mengamalkan apa yang kita dengarkan. ومنه ما صح في الحديث لا يقعد قوم يذكرون الله تعالى لا يريدون بذلك إلا وجهه. Dan disebutkan dalam hadis sahih, tidaklah seseorang berkumpul berzikir kepada Allah Ta'ala semata-mata ikhlas tulus untuk Allah, إلا ناداهم مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Melainkan tatkala mereka bersurai dari majelis tersebut, dikumandangkan panggilan dari langit, bangunlah kalian dari majelis dalam keadaan telah diampunkan dosa-dosa kalian, kesalahan kalian dirubah menjadi pahala. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Ya Allah, anugerahkan kepada kami apa yang kau janjikan kepada Rasul-Mu. ولا تخزنا يوم Jangan القيامة. kau hinakan kami di hari إنك kiamat. لا تخلف Sesungguhnya الميعاد. kau tidak ingkar janji. واجزي السيد حسن بن حبيبنا محمد بن سالم خير الجزاء وأفضله وأكمله. Dan berikan balasan sebaik-baiknya kepada Habib Hasan bin Muhammad bin Salim, sebaik-baiknya balasan dan ganjaran darimu. وزده من أسرار هذا النور. Dan berikan, tambahkan kepada beliau daripada asrar cahaya ini. وأجري على يده الخيور. Dan jalankan, keluarkan daripada tangan beliau beragam kebaikan dan وضاعف manfaat. البركة في أهله وأولاده وأحفاده وأصباته. Lipat gandakan keberkahan kepada beliau, keluarga beliau dan anak-anak beliau. واشمل الحاضرين بالعطاء الوافر. Dan limpahkan kepada semua yang hadir anugerah yang besar. وصلاح الباطن والظاهر. Dan kebaikan batin dan zahir mereka. واغفر لنا يا خير غافر. Dan ampunilah kami wahai Allah sebaik-baiknya pemberi واجعل من ampunan. آثار الجمع صلاحا لسنغافورة والمسلمين في المشارق Dan والمغارب. jadikan keberkahan daripada majelis ini membawa manfaat maslahat bagi Singapura dan rakyatnya dan seluruh penjuru dunia.
نشرا للخير والمحبة والمودة menjadi penyebar manfaat, kebaikan, kecintaan dan kasih sayang, ورفعا ودفعا لكل ظلم وآفة وعدوان. dan sebagai penolak daripada segala kezaliman, bencana dan permusuhan. اللهم انظر إلينا في Ya مجمعنا. Allah, tataplah kami di majelis اللهم kami انظر ini. إلينا في Lihatlah مجمعنا. dengan pandangan rahmat-Mu di kumpulan اللهم kami انظر ini. إلينا في Berikan مجمعنا. pandangan rahmat-Mu di majelis kami ini. فإن لك في كل يوم وليلة 360 Sebab نظرة. Engkau dalam sehari semalam mencurahkan 360 إذا pandangan. أصابت العبد منها نظرة سعيدة سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Apabila seorang hamba mendapatkan satu pandangan tersebut, niscaya dia akan beruntung keberuntungan yang tiada kesialan lagi baginya. أسعدنا بأعلى السعادة Berikan keberuntungan kepada kami yang يا tertinggi. عالم الغيب Wahai yang والشهادة maha mengetahui yang nampak maupun yang tak nampak dari kami. واجعل أهلينا في السعداء Jadikan keluarga kami sebagai orang beruntung. واجعل أبناءنا وبناتنا في السعداء Jadikan anak keluarga kami yang laki perempuan واجعل beruntung. قراباتنا وأهل ديارنا وجيراننا في السعداء Kerabat dan jiran kami dan lingkungan kami menjadi orang في beruntung. هذه الدار وغداء Di dunia maupun di يا akhirat. مسعد السعداء Wahai yang memberikan keberuntungan kepada orang yang beruntung. وعزتك ما سعدوا إلا بإسعادك Ya Allah, demi keagungan-Mu mereka tidak beruntung melainkan Engkau yang memberikan keuntungan itu. فأسعدنا بأعلى السعادة يا مسعد Maka السعداء berikanlah kami keberuntungan itu, wahai Allah yang zat pemberi keberuntungan. وزدنا من فضلك ما أنت أهله Dan tambahkan kami pemberian sesuai dengan kemuliaan-Mu. واختم لنا بأكمل الحسنى Dan tutuplah kami dengan husnul khatimah yang paling واجعل sempurna. آخر كلام كل واحد منا من حياته الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan jadikan ucapan terakhir kami saat berpisah meninggal dunia dengan ucapan kalimat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, متحققين dengan meraih بحقائقها hakikatnya. يا أكرم Wahai yang الأكرمين maha dermawan, ويا أرحم wahai yang maha الراحمين penyayang. وعفوا على التطويل. Mohon dimaafkan apabila والسلام terlalu عليكم panjang. ورحمة الله وبركاته.